Yang pisang. Kalinya hidup enakan dikit, gua kata kali makan beda nih. Hari ini menunya nih, AA, Dede lapar. Kasihnya piscok, isinya pisang lagi bae. Ah, elah, ninggangnya. Lapar pisang, haus pisang. Kaki gua kemana lagi? Ya! Ya! Apa-apa pisang. Ya. Hidup makin karang makin susah, laki kali. Angan-angan mah nih 2021 laki gue nyenangin. Boro-boro nyenangin. Nggak ada, ngumel mulu nggak lari. Nggak lari, berantem mulu, tiba ngurusin apa? Ngurusin pisang. Malam Jumat pisang, malam Minggu pisang. Ah, hidupnya kebina-bina amat punya laki. Katanya doang namanya artis. Katanya doang namanya orang terkenal. Dumel bae lu. Kaget gua, Bang. Kaget-kaget. Lu dari mana? Ada di dalam begitu? Ini namanya distancing. Jaga protokol kesehatan. Gua pakai baju APD. Protokol kesehatan itu mah bukannya APD. Lu pakai jas hujan. Oh. Oh Lu jadi dari mana? Oh jadi bini jangan suka ngerudem bae, jangan suka ngomong apa bae. Ya bukan apa, Bang, gue kan pengen kayak orang-orang ya. Tahun 2021 kudunya ada kemajuan, kudunya ada peningkatan kita hidup. Bagaimana maju? Orang kita maju ke depan karang latar kita di pagar, udah jual sama emak bawa lu. Ya boleh jadi dijual lah kalau ngempanin gue yang bener jadi orang. Agak huruf banget lu romanya. Orang mah kalau jadi orang kudu jelas hidup mah. Ngapain lu tuh? Main handphone, masa gua mainin lu. Handphone sempat hidupinnya lagi nih. Sah bener. Moto. Orang mah pengennya apa, maunya apa kudu ngomong. Jadi kalau jadi bini, Gue pengennya, Bang, tahun 2021 ini kan orang-orang mah nih pada ikutan arisan. Jangan. Yang arisan barang, mau itu bocah. Jajan mulu kerjaannya, Bang, lu bagi duit. Aku. Lalu tiga biji, lo tiga mata. Tanggung jawab siapa kalau bukan lu? Ya, gua kayak kemarin gua bilang jangan bocah jangan banyak-banyak, bocah jangan banyak-banyak. Dikit-dikit kalau malam lu pengen ditumbrakin sama gua, dikit kalau malam tumbrakin. Tuh hasilnya bocah. No, kalau udah tahu bocah banyak nyari duit romannya ogah-ogahan. Kemarin maksudnya apa lu? Deket-deketin si Nyoong, mantan pacar lu si Nyoong. Nyong, Ya, bukannya gua ngedeketin si Nyong, pan sekarang dia usaha apa sih namanya bayem. Ya, lebah karang nih usaha bayem nih emang namanya makanan sehat. Lagi laris, ya gue deketin biar gue bisnis, gue jualan bayem. Ya bilang aja lu, anu lu demen lagi sama dia. Gua tahu itu mantan pacar lu si Ono dia. Ah, lu. Lagi aja Nyaong. Bang, lu cemburu sama dia mah salah. Lah kan lu boleh gua nih boleh ngerebut dari si Nyong. Ya tapi kan waktu itu kan gua kagak mau. Sebenarnya kan gua ngelancongnya bukan ngelancongin lu, gua ngelancongin janda sebelah. Lu nya aja. Sini jangan minta jajan meneng. Jajan main bocah minta jajan ini dari tadi nih minta jajan mulu. Jangan minta jajan mulu. Iya, dikit jajan. Gua tahu lu emang lu masih ada hati lu sama si sama nyaong lu. Jangan segala curiga sama dia, Bang. Sekarang mah ya, karena mah jangan mikirin gua yang main gila lah apa. Jangan main air. Lu bagian amat bocah main air juga. Jangan main air. Matiin. Cuci tangan nih bapak lu di mulutnya cuci nih, kebanyakan ngomong. Ya gua tahu banget lu emang lu masih demen sama si nyoong lu. Bukannya begitu, Bang. Sekarang kan ladang pencarian gue dia doang. Yang namanya menghasilkan duit ya, bisnis dari dia doang. Oh, kalau cemburu. Gue sih kalau gitu mah bodo amat. Cuman lu dikit-dikit orang pengen ini, lu pengen. Lu orang pengen beli itu, lu pengen. Lu tuh sendiri usaha karena lagi susah. Ya kan namanya perempuan mah, Bang, manusiawi. Namanya ngeliat tetangga beli bangku baru. Liatin apa bangku udah pada butut. Pengen gue bangku baru. Lu tetangga pengen HP baru. Ngapa sih? Jangan! Siapa? Jangan! Sini, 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 sini. Sini! Orlin sini, sini! Iya. Tuh bocah, urusin. Lu dari tadi pagi-pagi lu janjian sama si nyoong. Tahun bocah pagi lu berak mulu di celana. Lu galang jangan ngomongin janjian, Bang. Nih gue pisang dari mana nih kalau bukan dari si Nyong? Ini pisang. Lalu lu tau sendiri, gue dikasih pisang gepuk, apa namanya tuh yang buat burung. Lo coba nih, si Nyong mah ngasih gue pisang uli, ada enakan dimakannya. Lalu jangan cemburu sama dia, Bang. Lah orang dia mah kagak ngapa-ngapain sama gue, tiba mojok. Mojok-mojok tuh kan tahuan lu. Masih nyong emang gua tahu banget lu, emang lu masih ada hati. Ya emang kurangnya apa sih si nyong sama gua? Badannya sama, gigi sama nongtot. Apa yang lu harapin di nyong? Lu kurang melotot, kurang jos. Kurang jos lu. Emang kalau Lagian udah, Bang, dah, jangan segala cemburu sama si Nyong, Bang, karena mah gini, gak, lu ngomongin si Nyong sama gua, lu ngomongin laki-laki lain sama gua. Lalu kemarin naik motor itu Lu gua mau ojek. Ngojek dari mana, orang Caketem pegangan kenceng banget. Emang gua ojek, ya gua suruh. Itu si Ano, itu gua suruh dia. Gua suruh pegangan. Lo pegang aja lo. Nih, anak, nih, ini bocah. Bocah apa begini rambutnya, kagak diurusin. Bukan kagak diurusin. Lalu motor-motoran diajarin diri di depan, duduknya di Sini depan. Alin, Alin, sini Alin, Alin sini. Sini Alin, Alin, Alin sini, sini, sini. Sini Alin. Sini, sini, sini. Bocah rambutnya ngejebrik begitu lo. Kagak diurusin. Bukan kagak diurusin, Bang. Lu tahu sendiri lah, gua mah kerjaan gue emang dagang, tukang kredit, gua ngejualin barang-barang orang. Pengen gua mah bocah bantuin gua ngurusin bocah, bocah mandiinnya sepagi. Ini mah bocah tengah hari bolang sampai pada bekerak ingusnya. Lalu mah anteng aja mainin HP. Ya tapi kan gue main HP, gue memang ojek online, nyari orderan. Giliran gue narik yang botoan dikit, cemburu. Pengen Giliran gua gue mah nih kalau ojek online lu, Bang, lu pilih-pilih, jangan yang muda, jangan yang janda, jangan yang perempuan. Lu pilih yang laki-laki, pilih yang nenek-nenek kek. Emang ojek online bisa dipilih, emang dapetnya itu. Tuh, bapak lu Alin liatin tuh, begitu tuh laguannya. Biasa aja mulutnya. Tuh, biasa aja mulutnya lu. Ah, kadang-kadang sahabat bilang ini, makanya kalau jadi orang nih, lu, gua kemarin lu lihat di mana-mana. Ah, bocah udah pada rembel banget kayak lu. Ah, Bakul. Bocah udah pada rembel banget. Masuk, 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 Masuk sana, masuk, sana, masuk, sana, masuk. masuk. Kalau sana masuk. Emang kagak anu banget Makanya, lu Bang, jadi. kalau ngomel tuh jangan depan anak. Anak ninggangnya tuh ngikut-ngikutin. Tinggal ngomong abak si bakul. Eh, mulut lu sebakul. Kopi, mana kopi? Kopi kayak ngasih duit aja. Lu mana? Hitam-hitam. Kopi. Daki lu gua kerok. Orang pakai tawa aja lu. Ya lagian kagak ngasih duit aja segala ngopi. Lah, emang kewajiban kalau bini mah ngurusin laki. Jadi lu mau ngegas lagi sama gua? Kalau namanya bini mah laki kurang ini ditanya, "Abang pengen makan apa, pengen apa?" Lu Kan kemarin gua kasih duit 200.000 lu. Ya 200.000, Bang, ngasihnya minggu kemarin. Sampai sekarang lu belum bagi lagi. Udah seminggu 200.000 cukup di mana, anak berebel jajan mulu. Emang gua tahu banget lu, emang boros banget lu jadi orang. Inilah, itulah, inilah, itulah. Lah, gue juga kan pengen, Bang, kayak bini-bini lain pergi ke pasar. Ya udah, kalau pengen tinggal tunjuk. Ya udah. Pergi ke pasar tinggal comot. Kalau Pengen lu kayak begitu. Kalau pengen lu bini kayak bini-bini lain, ntar gua kawin lagi. Jadi ketahuan tuh bini-bini lain, jadi banyak bini gua. Ya maksudnya bini-bininya orang lain, Bang. Yang ngambil ini gampang banget, tukang kredit nyampe tinggal comot, ya kan? Pergi ke mall nggak dipegangin, namanya gua pergi ke mall dibebasin mau pilih yang mana, no. Comot yang mana, ya. Jangan suka ngikut-ngikut orang-orang. Orang-orang mah pada mampu, orang-orang mah pada bisa. Lah kalau kita, lu bisa nggak makan ini, makan itu? Makan enak sehari, besok kebelas orang makan. Bagian orang mau belagu apa ge, mau Lah pada kan kayak gablek. kemarin noh, kompetisi bola di kampung sebelah. Lah kan pantas banget tuh berjejer, tukang mie ayam, tukang bakso, tukang es, sampai tukang somai. Pengen banget gua rasanya kayak orang-orang, pengen jajan tinggal tunjuk, pengen jajan yang ini tinggal tunjuk. Bang, main bola nanti di Perkasa FC. Ya jadi Perkasa. Dia dateng be, tukang apa lu tunjuk be, tukang apa lu tunjuk. Ntar gua dijajanin sama lu ya? Jadi tukang apa tukang somai lu tunjuk, tukang mie lu tunjuk, tukang bakso lu tunjuk. Kalau Itu dibeliin. lu colok matanya. Orang sih mau apa-apa, bagian orang melagu apa juga, bagian orang mau kayak apa juga. Yang penting mah kita pada kecukupan, yang penting mah pada sehat. Ya kan maksud gua mah, Bang, kalau emang lu pengennya begitu ya, kita yang penting mah sehat, yang penting mah akur. Eh, jangan ini mah kagak pernah bagi duit tapi ngomel mulu sama gua. Kagak pernah namanya ngurusin bocah ini mah, bocah sekalinya ngambek gua, sekalinya bocah sakit salahnya gua. Kapan kita ngejarnya berdua? Dia laki bini. Lah iya kan, kalau ngejar bocah berdua, masa ngejar bocah bertiga? Ya kalau bertiga namanya bukannya ngehoy. Lodoh banget lu romanya. Lu bilang sama laki romanya orang kolu pisan lu, orang data pisan lu. Lu sekarang nih judulnya nih, lu mau makan apa nih? Ya gua mah apa ya, gua makan sama laki Gua mah. punyanya cuma pisang. Jadi ke pisang lu rebus. Ya orang udah telanjang begini gimana direbus? Enggak lu rebus. Bakar mah begini aja. Lu jangan suka ngaruh-ngaruhin laki kalau laki lagi usaha. Jangan suka dicembur-cemburin laki mah kalau lagi usaha. Orang urup. Bagaimana laki mau usaha lancar? Kalau hati lu masih kedumel baik. Kalau hati lu masih ngereget baik. Bagaimana kagak ngedumel, ya kan? Ngakunya mau ngojek, ngojek online. Gue liatin yang ditarik sama lu perempuan muda semua, botoh-botoh banget. Lah, segala pakai pelukan, pegangan. Emang gua kagak tahu, Bang? Gua ngeliat, Bang, banyak yang laporan. sama gue ojek ojek pengkolan. Eh, kalau gue main namanya ojek mah udah pasti. Siapa yang gue tarik? Emang kebetulan dapet yang dua toh yang cakep. Iya. Emang gue boleh milih? Siapa? Si Kosim bilang sama gue, "Noh," katanya, "laki lu tuh itu bawa bini orang." Gue udah nyelus dada aja, Bang. Terus tadi tuh si Kardi telepon gue bilangin, "No, laki lu, no, bawa janda." Ya emang kalau ojek kudu milih. Kudu milih. Gue Ah, mah tergantung aduannya, Bang. Sampai si Misnah, no, pulang dari pasar bilang, "Laki lu tadi tuh gue lihat bawa anak perawan orang." Begitu. Udah kalau gitu gue berhenti jadi ojek. Gue diem aja di rumah. Gue cuma tuh gimana? Ya makanya kalau ojek bilang, kalau yang ojek mah kita mau dapat janda, dapat perawat, dapat apa juga. Nggak masalah. Ya berarti kitanya bener. Ini namanya kalau gitu merusak rumah tangga orang tuh. Ya bukan, emang kalau ojek memang begitu. Ojek mah nggak bisa dipilih-pilih. Kalau si Misnan lo dengerin si Misnan. Enggak, lu mau bagaimana? Ojek nggak boleh pilih-pilih, justru lu boleh milihin, gua tahu banget itu. Nah, kalau ke pasar mangkalnya sengaja banget yang lebah tukang busana, tukang baju. Susah banget Lu lu. mana, Bang? Udah amat tuh orang. Abang! Udah, Lin, kita pergi ya, tinggalin mak lu. Tinggalin mak lu. Gua si Olin ribet banget gua nih. Si Olin. Bang, ya lu kok ditinggalin lah ngomong ah. Ya lu si Olin mau tidur. Tau tetein, tetein si Olin. Ya ampun, ya lagian sih, lebih lama dia mau tidur orang udah kagak nete. Orang anu banget tuh jadi orang. Udah sekarang begini, kita terima kehidupan kita bagaimana biar senang. Ya udah, bagi duit sekarang gua mau belanja. Ya, duit dari mana gua? Kan katanya biar senang. Abang. Bang.